Sì, guarda! Vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Vabbè Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Guarda, mi fai scaricare la barca No, guarda che io scherzavo Non si può arrivare a riva Guarda che penso che tocchiamo di scafo Ma non credo che sia il caso Appunto, non si può toccare il corrente Per andare a riva Guarda che bella quella cardina là Che c'è Guarda che carina quella cardina là a riva Ah, è vero Ma lì se allargano di più Non ci arriva l'acqua poi Dopo lo non ho il filo giù che ancora si blocca Ah, ma è corto, meno male Non l'avete fatto? Niente, fin si aspirava giù il cavo Vabbè, vorrei che pigliasse poi l'elica di dietro Ma è corto Perché c'è la volenza In qualche modo l'acqua muove Guarda c'è la barca Guarda c'è altre barche Belle Questo rumore inquietante Il motore non la fa più La palla alla mezz'ora Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao Ciao Scendi e nuova Qualcuno la spinge No Victor no eh Non fa niente Guarda Guarda quell'uccellino là Dove l'hai visto l'uccello? Si guarda il collo Vedete il collo? No Ah si Solo l'unico grave sono io È il copero Dov'è? Qua è l'uccello E' qua sopra Eh ma si è troppo piccolo Dio Frida Ma si è andata via Guarda guarda haven't Lo faccio l'uccellino Che bello che MUPA Ma a sto punto direi si dai E ora Guarda che bella Ma guarda che bella Il paenza di PEOTRI si vuoi guidare che non è mai guidato? tu continua a mangiare mi schiacca la cosa mi schiacca la cosa